hiện tại thì có đồ điện là đâu rồi? Và xin chào con phim. Esiteks lähetate minu jaoks ajalugu kui minu esimene Clash loo koolis. Ja sellega on juba palju ära öeldud. Sest olgu nende järgmistega, kuidas on, esimesed jäävad ikka meelde. Nii ka teie. Iga üks tälle omasel kordamatul moel. Kuna olen juba korra iga ühte teist kirjalikult ise loomustanud, ei tahaks ennast korrata ega rohkem detailidesse kalda. Piisalt võtsite need tutipäevaegsed iseloomustused üles ja värskendate mälu. Mitte kunagi varem ei olnud ma alustanud klassivaatamist gümnaasiumiastmest, ehk siis 10. Klassist. Ja sellepärast kulus mul hulk aega, et harjuda ära teie iseseisvusega ja iseteadlikkusega selle sõna kõige paremas tähenduses. Ikka ja jälle tuletasite te mulle meelde, et õpetaja, ärge muretsege, me saame hakkama. Või, aga õpetaja, meil on juba kõik korraldatud. Ja tavaliselt oligi kõik korraldatud. Ja väga hästi korraldatud. Ja sellepärast olen üsna kindel, et täpselt samamoodi saate te oma elu korraldamisega hakkama ka koolijärgses elus, mis loodetavasti on teisuus ja huvitavaid väljakutseid. Thank you.
vaatan neid noori inimesi praegu ja mõtlen praegu sellele hetkele. Tahaks öelda just nüüd teile ja kõigile viibi veel kaunis hetk. Kui palju teadmisi, tarkusi antakse koolis, aga hetkedest on kõige tähtsam just see praegu. Tahaks öelda, et viibi hetk, aga kus sellega hetk ju teatavasti ei viibi. Õhtuks on aula tühi, paegid närtsivad ja kõik lähevad kuhugi pidusse, koju, puhkama võibolla reisile. Elu koosnudki hetkedest, iga hetk on väärt, mitut moodi väärt, väärt rahaliselt, aga veelgi rohkem emotsionaalselt. Iga hetk sünnitab järgmise hetke ja nüüd edasi. Siin laval siin igaühes on midagi, mida arendada. Keskpärapalla on mugav ja turvaline, aga teinekord tuleks laiendada ka neid raame, mis ei tohi aga vastuollu minna aususe, vastutustunde, kohustuse ja õigusega. Raame, mis aitavad end arendada, tuleb avardada, ainult riske võttes saab edasi minna ja paremaks muutuda. Vead, mis ei rikku elu aga tervist, annavad põhjustamast parandada. Vanematele tänu. Leidke ikka oma lapse jaoks aega, mis estata juba iseseisvalt oma elu sättida taha. On asju, mida tasub korraga muutada. Tundke rõõmu oma suureks saanud lapse õnnestumistest ja püüke leida koos lahendust, kui midagi on viltu läinud. Viimast korda loo kooli õppilasele esineb meile Karolin Krista lauluga Õnne valemine kitarrile saadud Kaspar Kaasa. Palun!
Sven Vaikala. Head sõbrad, päevi veel ja öid on ees. Aastad läinud, kui poleks nad näinud.
on käinud mitmed teised. Meie unikaalse metsiku lennuga kaastas palju õnnestumisi, lootust ületamisi kui ka nende olulimisi, mida jälgisid meie armsad õpetajad, kes on meile 12 aasta jooksul nii palju andnud. Me ei käinud siin koolis mitte ainult hariduse saamisel, vaid ka koolikaaslaste pärast. Koos muutsime päeval lõbusamaks, tunnid talutavamaks ning õpetajad närvilisemaks. Oleme käinud konsultatsioonides, mis on vaevu ja vähesel määral aidanud. Abi otsinud mujalt, et aru saada kõikidest keemia ja füüsika teooriatest. Ning peamine mure olid need iganädalased iksid matemaatika tundides, mida me pidime armutult taga otsima ja mitte mingil juhul ei tohtinud me API meetodit kasutada või kui kasutasime, küsis meilt Allar Veelma, mis seaväide keemine see on. Nende kolme keskkooli aasta vältel on meid saadud meie võimas kõike teadest mentor, kes on julgustaja, innustaja, tunnustaja, olnud meie käimistes ja tegemistes. Mees, kes tassib 14 korda aastas pitsa kringlid kooli, et säilitada sünnipäeva traditsioon. Mees, kes magab vaid mõned tunnid nädalas ning suudab ikkagi selle nädala meie pöörase klassiga selja taha saata. Huvitav oleks teada, kas kolme aasta eest oli ehk juukseid koljul rohkem? Ta suudab laval hüppata, rokkida, mälumänge korraldada, kahe sammuga ühest kooli otsast teisele ning ta Kevin saaks liiga kärt suruda. Ta on mees, kelle pudrukausid ja praetandrikud peaksid olema põhjatud ning kelle alati tagaruumis kommi tagavaraks, juhul kui kellegi energiat vaja on. Meie klassijuhataja Indrek Tilkan on igati abivalmis ja hea tahtlik töömesimene. Ta jagab alati häid sõnud igaühele. Ja vaatamata kõikidele meie pahedele on tal meisse usku. Selle eest peame suure kumaldusega tegema ja olema tänulikud. Suure panusel meie siia jõudmiseks on olnud ka kohane koolipere ja maja. Atmosfäär selle kooli puhul on märkimisväärselt hea olnud ning samamoodi ka õppikeskkond. Koolile soovime omalt poolt kaasa jätkusuutlikkust ning mitte nii pööraseid õpilasi, kui seda olime meie. Enamusel meie klassi kohta kehtib huvitav tõsiasi, et koolikummikult ei pea vedelt tõsta, pidi meile enne meenuma meie sööklamenüü. Meenutage nüüd korda, mille matemaatika klassist sööklassist kattimisega tõmbas üks neinu mesireie nii ära, et taastumine võttis pisut aega. Meid helitati kõige hea ja paremaga, nii usun, et see oli ka meie peamine motivaator 5 tunni ülelaamiseks. Ja vahel oli ka enda kogu klassi koolipäeva lõpuni vastu pidada, olles tulitindelised söögikallakud õpilased. Oleme ühtse kollektiivina näidanud, kuivõrd võidukas meie klass suudab olnud. Suutsime vaatamata kõikidele meie konfliktidele ja kaootilisusele võita mitmeid lahinguid ning võistluseid. Suudame saavutada ka läbi massitamise ja virisemise kõike, samuti läbi moosimise. Vahel tuli kasutusele võtta õpetajate helitamine maitsvate suupistetega, et näiteks järgmine ajaloo kontrol töö lükkuks nädala võrra edasi, kui et tavalis ingliskeele tunni asemel mööduks see filmi vaadates. Läbi raske maailma, higi ja visaate oleme tüürinud enda järgmisesse sadamasse, mil nimes keskkooli lõpuaktus. Soovime tänada meie perekondasid, sugulasi, sõpru, tuttavaid, kallist koolipere ning võrratud koolikokka. Eriliselt tänud meie klassi juhatajate. Palun ette Indrek Tilkani. Thank you.
ei tea, või. Elame. Aga teeme siis niimoodi, et panete korra silmad kinni, ma loen kolme.